Kawéntenan gatra sané durung tinas ngenénin indik kawéntenan Gunung Agung, majanten banget ngosahang krama. Kawéntenan média banget kabuatang sajeroning nyobiahang gatra sané sayuwakti tinas, mawinan nénten kantos ngosahang krama. Tokoh masyarakat Ida Bagus Ketut Purbanegara maosang, kawéntenan média lokal ri sajeroning nguningayang gatra ngenénin indik kawéntenan Gunung Agung banget kabuatang ring galahé mangkin. Dané nureksain rasa osah krama ring pungkuran puniki majanten sangkaning kawéntenan gatra sané durung majanten kawéntenanipun. Akéhnyané gatra sané durung pastika utawi hoax sané akéh ring média sosial majanten patut wénten sané nepasin ngicén iwang wiadin pamatut. Sangkaning punika, kawéntenan média banget kabuatang, mawinan nénten kantos ngosahang krama. Memberikan pencerahan, memberikan edukasi kepada masyarakat kita tentang apa yang sebenarnya terjadi di Gunung Agung itu, seperti apa yang sebenarnya sudah terjadi, sehingga hoax-hoax ini tidak terjadi. Ini kan menimbulkan kepanikan-kepanikan yang tidak penting, yang mana sebenarnya hal ini bisa saja berdampak terjadinya kepanikan yang meluas di lingkungan itu. Nah, ini hal yang kita harapkan, baik media, terutama masyarakat. Mari kita bijaksana dalam hal ini. Gus Purba ngawewehin, krama taler kaaptiang sayan wicaksana yéning manggihin gatra sané wénten ring média sosial. Dané ngélingang mangda krama nénten dangan nyobiahang gatra sané durung janten kawéntenanipun. Adi Setiawan, Bali TV.